Kisas ta bon pa nos kòrda ku no tin ningun lei ku ta duna e Kolegio di Supervishon Finansiero, CFT, e outoridat pa funshoná na Aruba. Parlamentario hurista Andin Bikker ta repasá esei e siman aki. E ta bisa ku e órgano di supervishon ta duna rekomendashon riba invitashon di gobièrnu. E gabinete na mando a firma ku CFT dia 3 di yüli 2014 pa konosé nan punto di bista riba presupuesto di 2014. Esei no ta kita e krítika ku e lider di Demokrasia Real tin riba e maneho finansiero di gobièrnu. E Komishon Permanente di Staten pa Asuntu Finansiero a invitá Minister di Finansa e siman aki pa duna informashon riba presupuesto 2015 i e proseso legislativo relashoná ku esei. Aunke e lider di frakshon di Demokrasia Real ta di akuerdo ku e tipo di reunionnan aki, el a sirbi tambe komo trampolin pa kritiká maneho di finansa públiko. Kinan Aruba, señor Eman ta lubida di bisa cu ta ete mecanico a daña motor. Awor e kinan ke pidi mas tempo pa drecha motor. Pero esun cu a daña motor no haya chance pa drecha mas, anto cuanto mas tempo e kier? Pasobra ya caba CFT a bisa, y e no a nenga esaki un dia, cu mester te 2034 of 2039 pa bo por sali for di abismo cu señor Eman a hinca nos den dje. Entre tanto, Minister di Finansa efectivamente a topa e Comisión Fijo di Staten pa Asunto Financiero. Minister di Finansa a confirma cu e debe nacional ta na 80%, CFT a bisa 80.9, pero 80% di e, dus e debt ratio to GDP, nos Producto Nacional Bruto, y hecho ta cu e situacion financiero ta hopi serio. Awo a keda poco onduidelijk sobre e, ja, e presentacion cu nos a haya tambe nan un spreadsheet di bullet points. No a bay mucho den detaye riba dje, bo tin oportunidad di ora haci pregunta, pregunta na ora asina, pero na final di dia, ora cu e presupuesto yega parlamento, e ora e eigenlijk bo por echt bay den debate riba e contenido. E parlamentario ta señala cu gobierno a pidi recomendacion di CFT, pero ainda Minister di Finansa no por duna detaye di esaki. Ta studiando e impacto di un eventual reforma fiscal riba economia. Entre tanto, e minister a contesta tambe cu e ley di presupuesto ta na Conseho Consultativo. Raad van Advies a keda di duna denter di 3 siman desde cu el a wordo entrega, nan ta haci un maximo esfuerso pa duna advies riba dje y nos mester warda ora y gobierno ta wardando tambe riba e conseho di Raad van Advies, cu na final di dia ta e organo constitucional teorico nan pa duna conseho riba ley. CFT a bin di carambola desde 3 di juli cu Mike a firma, el a trece Aruba, cu ta kier, despues el a bisa kier, y despues no kier. Pero CFT den nos ley no tin ningun caminda un base legal. Ta a base invitacion nan ta bin cada bes y awor cu atrobe a base invitacion di propio gobierno cu nan a duna advies riba presupuesto 2005 sin un caminda den nos ley di Constitucion di Aruba y of den cualkier otro ley bo ta bin topa e palabra CFT. Parlamentario Bikker ta kere cu awor mester observa e trayectoria constitucional di presupuesto 2015 segun trabou di Conseho Consultativo, un entidad critico pa un presupuesto realistico. Asina, e parlamentario ta insisti pa Staten e presupuesto na tempo. Encuentro aki den parlamento, den comision financiero, ta hopi util, pero a nos fraccion si ta keda para ariba cu nos tin derecho di haya presupuesto dia 1 di september, mas tarda di aña anterior. Anto, nos ta aprecia cu Minister di Finansa bin parlamento duna informacion, pero e ta toch con bay bin bo como parlamentario bo ta hopi limita, pasobra bo tin un ronde, bo tin may hasi pregunta, e ta contesta bo y that's it. Caminda cu ora bo tin presupuesto mes, bo studia riba dje, bo por haci enmienda. Un presupuesto yegando Staten laat ta mina derecho di presupuesto di miembro di Staten, segun lider di Democracia Real. Giovanni Muller, Noticia Nochi. Ora haci referencia na CFT, parlamentario Bikker ta sinti cu ta kedando mucho keto rond e tematica di asina yama Fiscal Council of Begrotingskamer. Los di esaki, Minister di Finansa a recorda Staten cu a inclui algun recomendacion di CFT den presupuesto supletorio di aña 2014 y ta spera implementa otro recomendacion den presupuesto di 2015.